RVA Tedim Chin Service a en a ngai nu le pa, u le naute aw. Tuni RVA Radio Veritas Asia pana nasemte i evaluation hihna tawh kisai thu hong pulak nuam ing. Hih evaluation pen February kha 18 ni pan February 20 ni dong ni thum sung a kibawl hi in, Germany pan Mr. Michael Ullen le Philippines pan Director Board members teng hong pai uh hi. Nisimin zingsang Missa biakpiakna tawh kipanin a ni masa ni Bishop Paul Grau le Bishop Francis Dotangte in hong makaih hi. A ni nihna pen RVA Director pa Victor Sandia in hong makaih hi. A ni thumna ni pen Cardinal Charles Bo in hong makaih in, hih ni thum sung kha an hong kivakna tungtawnin RVA nasemte in tha kingah mahmah hi. RVA innkuan hih munah a kikaikhawm pen mi 50 val kipha hi. Evaluation bawl dingin Asia sung a om teng khen nihin kikhenin Yangon le India ah kibawl hi. Hih Yangon ah a hong pai teng pen ahih leh khatna ah Cambodia, nihna ah Pakistan, thumna ah Thailand, lina ah Myanmar Service, ngana ah Kachin Service, gukna ah Rahuang Service, sagihna ah Kachin Lisu Service, giatna ah Sagaw Karen Service, kuana ah Pu Karen Service, 10na ah Tedim Chin Service, 11na Falam Service, 12na Hakha Service le 13na Mindat Service cihte ahi hi. Hih groupte sung panin a ni masa ni-in Philippine gama tentan gah thusina a pai nunung tengin amau sepnate khat ciat in genkhia uh hi. A ni nih nina ciangin Language Director in a huampi in amau service sunga nasepna teng gen hi. A ni thum ni ciangin Philippines pan hong paite in amaute muhna teng hong genin, tua khitteh Germany pan hong pai hih service huhna a hong pia Mr. Michael Ullen in final comment ci-in ama muhdan tawh kizui in thugenna le tentan hong pia hi. A tawpna ah FABC OSC Executive Director pipa ahi Reverend Father Raymond Ambrose in hih RVA a kipatkhiatna pan a tawpna dong a tangthu teng le mailamah ngimna kalsuan zia dingte vaikhakna hong nei hi. Hih RVA hong etsak hong ngaihsak u nu le pa, u le nau sanggamte tungah lungdam kong ko hi.